mati dah. Hai Ros, Ros, dari mana kau? Ada dari waspada apa? Manga. Menyalang piti, melamare, mangalai. Iya le menyalang piti, menyalang bare. Iyo mana kecil no? Ragu dah mencari kau. Jangan kau abar selingkuh aja laki pajar dah. Kalau berselingkuh ada yang lagi pajak tu, kata tolong ni kerja udah tu mah. Haha, berarti tak kalok dan dia. Kata kolok lain lah dah. Iya, mati dah. Hoi Rosna, lah sakit kapaloden, mancaliak parangai kau nak indah berubah. Pagi buto kau lapai batandang, ndak tahu jo laki, ndak tahu jo anak, ndak tahu jo rumah. Oi udah, jangan berang-berang sajo. Den pai batandang, ndak sumbarang batandang. Mencari pitih, menyalang ka urang. Kapan bali bare, jo pambali samba, nan ka disungkahan. Sayang, inyo ndak mencari, udah hanyo pandai berang-berang sajo, supaya jan barutang, supaya jan menyala, carilah karajo. Ajan mencerepet dia muncul kau tuh Ren. Pagi-pagi kau lo mencerepet. Apa kan mau lalok atau Ren? Ba ada ndak ka mencerepet udah. Bareng tu banan ndak ado. Pai dia ke subala, udah lo curiga. Udah tujuh dia berselingkuh. Badan nak curiga ke kau. Pagi-pagi kau lah pai bertandang. Badan nak batandang, udah nak bakar ajo. Tentu ya batandang dem. Tandang salah kau Roy. Kok melatui besok nomor dan kuat. Ajo nak kau minta adan balian. Pare sudah. Bocet. Awak raun-raun paniang soleh. Hoi Rosna, lah sakit kapaloden, mancaliak parangai kau nak indah berubah. Pagi buto kau lapai batandang, ndak tahu jo laki, ndak tahu jo anak, ndak tahu jo rumah. Oi udah, jangan berang-berang sajo. Den pai batandang, ndak sumbarang batandang. Mencari pitih, menyalang ka urang. Kapan bali bare, jo pambali samba, nan ka disungkahan. Sayang, inyo ndak mencari, udah hanyo pandai berang-berang sajo, supaya jan barutang, supaya jan menyala, carilah karajo. Pandai mana kau mencari alasan, mantang-mantang waden, orang pengangguran. Indau-indau dan indau mencari alasan, sabanan ndak ado, yo indah ado, nan kadi dan sayang, inyo ndak mencari, udah hanyo pandai berang-berang sajo, supaya jan barutang, supaya jan menyala, carilah karajo. Roy, Aku mimpi kau tadi malam Roy? ndak ado dia mimpi dah. Masa ada mimpi? Manga mimpi dia udah tertanya. Indah, nomor beko kau peta. Jadi itu mangkonya dan tanya mimpi kau. Ndak ado dia mimpi dah. Kalau kan dilutun juga aku ha. Lalu lah kau balik lah. Udah suruh dia lalu pagi-pagi. Kalau jalan dia jago lalu, suruh dia lalu. Kan iyo sakit udah tuh. Bangga kau dah mimpi? Iyo ndak mimpi dia tuh baalol le. Jadi nomor kau dipasang gini kok. Pasang saya nomor Sarawak dan kau pani-pani udah. Dan nomor Sarawak kau gadang. 27 Sarawak dan yo. Ayolah adik cibolo lah. Boleh kata cetak 2 gitu.